Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi sırada pasta ve müzik var. Şehrin en dandik, en kötü pastacısını bulmamız lazım. Yengem ve de kankam. Ve Baha. Şimdi size bir şey göstereceğim ama siz tepki göstermeyeceksiniz. Bir de yanlış anlamayacaksınız. Çünkü Ben geldim. Tuğçe, senin ne işin var burada? Bahattin. Ya tamam bir dakika. Ona bir şey söylemeyin, kızmayın. Tamamen sizin iyiliğiniz için beni çağırdı. Çünkü benim pastacımdan daha kötüsünü bulamazsınız. Sağ ol canım, sana afiyet olsun, biz almayalım. Alize. Ya lütfen kendimi affettirmem için bir şans ver. Söz veriyorum, hiç kimseye bir şey söylemeyeceğim. Söz. Bak, bu defa da bir şey yapmaya kalkarsan, bu sefer gerçekten her şey biter. Tamam. Bana güvenir misiniz lütfen? Çünkü şimdi sizi hayallerinizin ötesinde bir yere götürüyorum. Hı? Lütfen hadi. Tada! yine mi komplo ha? Yine mi tuzak? Hayallerimizin ötesinde kötünün kötüsü pastacı burası mı yani? Çünkü eğer değilse ve sen yine bana oyun oynuyorsan bir daha asla yüzüne bakmam Tuğçe. Ya tabii sen şimdi dışarıdan böyle normal görünce... Ama bana güven tamam mı? Çünkü burası Orta Doğu ve Balkanların en kötü pastalarını yapıyor. Yani şu dışı seni, içi beni yakandan. Hadi Alize, gidiyor muyuz, giriyor muyuz? Hadi Bir bakalım. hadi. Burası gerçek mi ya? Evet, değil mi? Efendim hoş geldiniz. Merhabalar. Buyurun, bütün modellerimiz burada. Ama bakmayın öyle sadece, seçin bir tane. Vallahi arkadaşlarım adeta büyülendiler. Hangisini seçeceklerine karar veremiyorlar değil mi? Bu pasta modellerini başka hiçbir yerde bulamazsınız. Hepsi kendi özel tasarımım. Alize, bunların dışı ne kadar güzelse içi de o kadar güzel. Öyle mi? Evet. Harikaymış o zaman. Size bir tadım yaptırayım. Tabii. Eray oğlum, bir tadımlık verir misin bir tabak? Buyurun. Peki bunları neyle renklendiriyorsun usta? Boyayla. Ha? Nasıl yani? Su bazlı boyayla. Ha. Dervişim. Şaka yaptım canım. Alizeciğim, bak bu bence bir itiraftı. Yol yakınken vazgeçelim, daha fazla ileriye gitmeyelim biz. Gidelim. Hazır buraya kadar gelmişken en iyisi olsun. Vallahi usta sen istersen duvar boyasıyla yap ben okeyim. Evet, konseptimiz nedir? Böyle en görkemlisi, en gösterişlisi, en renklisinden istiyoruz. Görkemli. Tam size uygun bir modelim var. Hem de bu sabah yaptım daha. Hemen getirtiyorum. Oğlum bu sabah yaptığımız pastayı getir. Evet. Ne diyorsunuz? Tam istediğimiz pasta bu. Ama siz bu işten anlıyorsunuz. Yani dükkandaki en nadide parçayı görür görmez tanıdınız. Ama sizin yemediğinizi de gözümden kaçmadı. Yedirmeden bırakmam. Ben şeker hastasıyım, sağ olun, almayayım. Siz? Benim kalbim var. Yani benim her anlamda bir kalbim var. Ama olmaz şimdi. Ustamızı kıracak mıyız ya? Ben yerim usta, alayım. Hı? Şöyle. Hı? Ay ne bakıyorsunuz ya? Ben alışkınım hadi. Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz? Arkadaşlarıma da birer tane daha tabak alalım. Hemen geliyor. Eray oğlum bir tabak daha getir ver.
Of! Ay ambulans, polis! Can kurtaran falan ya. Ay geçer şimdi, bir şey olmaz ya. Yani ben hayatımda çok fazla kötü pasta gördüm ama böylesini görmedim gerçekten. Ya bu adam hala nasıl bu işi yapabiliyor ya? Ya arkadaşlar tamam, hani satamıyor ama seviyor yani, ne yapsın? Nişanda bu pastadan yiyen misafirler var ya, koşarak kaçacaklar. Ben de onu diyorum ya işte. Yani tamam, o zaman şimdi sırada ne var? Ha? Bunu hallettik. Arkadaşlar Allah aşkına gidip bir yerde oturup bir şeyler içelim, öyle konuşalım. Lütfen. Ay tamam, hadi gelin benimle, hadi. Türkan Hanım. Ne oldu? Yine niye geldiniz? Siz dün bizi yanlış anladınız sanırım. Biz size yardım etmek istiyoruz. Neden? Ne istiyorsunuz benden? Bakın ben bir otelin müdürüyüm ve çalışana ihtiyacım var. Sizin de kalacak yere ve paraya ihtiyacınız var. Siz de kapı kapı dolaşıp beni mi buldunuz? Kader diyelim. Siz çok dara düştünüz, Allah da karşınıza beni çıkardı. Benim gerçekten kötü bir niyetim yok. Dün sizi o halde görünce çok huzursuz oldum. Dediğim gibi çalışana da ihtiyacım var. Otelde çalışmayı düşünmez misiniz? Benim kimsenin merhametine ihtiyacım yok. Tabii ki yok. Ama benim elemana ihtiyacım var. Alın, bu sizde kalsın. Belki gelip görürsünüz. Sakin, sessiz, seçkin bir oteldir. Gönül rahatlığıyla çalışabilirsiniz. İyi günler. İyi günler. Oh, bir daha pastanın T'sini ağzıma koyarsam aha buraya yazıyorum 2 olsun. Koçum, bir sade soda daha bana. Yeter oğlum, bu kaçıncı? Mideni deleceksin. Delinecekse delinsin kanka ya. Şu ağzımdaki iğrenç pastada da bir gitsin. Şimdi sırada en önemli şey var. Ya yenge ya. Müzik. Ha, Sinem violonsel trio istiyor. ne o? Trio ne? Canım, üçlü müzik grubu demek işte. Ha. Ha, tamam ya. O iş bende. Şimdi size öyle bir üçlü buluyorum ki üçünüz de akıllarınızı kaybediyorsunuz. Hadi gidelim buradan. Buyursunlar. İşte bu da bizim trio. Ha. 1, 2 ve de 3. Ne diyor yenge? Bilmem. Bu da çok fazla mı olur acaba? Ay olmuşken tam olsun ama, değil mi? Ay Alize, bunlar da kötü değiller ha. Yani misafirleri mutlu etmeyelim yanlışlıkla.